You're listening to KICH 630 AM Hagåtña, Guam. Mei wor wokisin non Paipen a weires ngonuk om kopwe weweiti? Ika ka resin kutta ion epwe anisuk ren ponuen om na kapas eis? Iwe, ach ei program Paipen a Apasa a tongeni anisuk me ponueni om na kapas eis non Paipen. Kokkori nouch ei phone number, 671 689 9990, 671 689 9990. Ach sipwe anisuk ren om na kapas eis seni met mei mak non nouch Paipen. Iwe, iei ach ewe program, Paipen a Apasa. All right, pwan ach kapong ngenikich meinisin pwipwi souneng, ion mi pwan fifitikich non ei kunok, non ach ei live show won Paipen a Apasa, non ach ei studio, non Pwipwi Souneng Radio. Ach kapongen ei kunionon ngenikich meinisin, iwe fakkun ne kunion annim. Fitikich ikenai, nouch ewe host ren ei program Paipen a Apasa, Brother Alex Romoniong. Nekunion annim ngonuk pwipwi. Nekunion annim. Ifa usun ikenai? Ma pwan ita ifa, nge wesewesen pochok. Ennet. Mwareiti Kot. Ewer, ua ingeiti Kot ren, me ururun an umoumoch. Nge en. Ei, pwan taitam. Fakkun taitam, pwan kinisou ngeni Kot. Pwan angang mwareiti Kot ren manau me pochokun a fang ngenikich. Ewer. Ewer. Try tapping on your mic a little bit. Okay. All right, iwe, kinisou chapur ngeni Kot. Sipwene pwan ngenikich nouch kewe nampa, ika nouch ewe nampa, ika ke mi wor om kapas eis non Paipen, ka tongeni kopwe mak ngenikich, ika fen pwan kokkorikich won WhatsApp ika call us, 671-689-9990, 671-689-9990, ina nouch ena phone number ka tongeni kopwe kokkorikich ren om kapas eis non Paipen. Ika pwe ke fitikich won ach live won Facebook, iwe en mi tongeni kopwe messenger ngenikich, ika fen comment-iti won nouch ena live video won Facebook. Iwe ngang mi pwan weweiti pwe ekiseno, iwe sia kan pwan post-ini nouch kei video won YouTube, pwan ach kapong ngenikemi pwipwi souneng ion oupwe fitikich won ach ena platform, won ach ena YouTube channel. Iwe en mi pwan tongeni leave om comment, ika kapas eis won nouch kana, won YouTube, won ach ena channel won YouTube. Sipwene iotek me mwen ach sipwe tonong ei ach ei, ika ach sipwe suki ach ei program. Kose mochen pwipwi upwe kan tingor ngonuk, kose kan mochen kopwene suki kich ren iotek. Sia iotek. Semach Kot, kinisou chapur ngonuk ren om umoumoch. Sia ingetuk, sia mwareituk. Kose mochen kopwe fitikich. Usar tipis. Kose mochen kopwe fitikich non ach ei show. Kich me chiechiach kei meinisin, pwe epwe wenechar met sia sukun ngeni. Sia tingor fan itom Jises Kraist ach Samon. Amen. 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 Amen, amen. Mwareiti Kot. Amen. Iwe, sipwene wesewesen tonong ei ach kewe kapas eis. Nako sipwe, before we go off, can we compare notes? We're still keeping the order. Okay. Okay. Kich mi chok, ise, not take away. Okay. Kinisou, kinisou. Apwi, pwe esap wiseni om rukono nge me om ka reorganize-ini. Apwi. All right, iwe, ach ei ewe kapas eis ikenai. Era, ika ua angei ewe Ngun mi Fel, ua tongeni speak in tongues, emon ewe e intentionally, ita mochen sinei pwe is speaking in tongues the way of telling that you have the Holy Spirit? Ina ach ena kapas eis. Okay. Iwe ese maketiw iten emon ewe. Nge kinisou chapur, fokkun kinisou ngonuk. Iei, ifa, ei topic, speaking in tongues. Ma pwata ina pwan akatapwanapwanan. Atapwanana. Iei och me nein ekkewe topic wesen chon Christian souneng. E kon chommong fitikoko won ei. Nge e fitikoko pun si fori me ikan. Nge sise fori me non Paipen. Oh, amen, amen. Amen. Si etiw sa fofori me nukun. Non ereniach me met kan. Nge sise fori me non Paipen. Mamet. Ei speaking in tongues ese wor. Ese wor speaking in tongues. En tongue wewen language. Iwe sipwe, awewe ren an Chuuk fos. Fos Chuuk. Ina eu speaking in tongue. That's another tongue. That's another tongue. Oh. En chon Ponape ra pwan speaking in tongues. Pwan Ponapean me pwan eu tongues. Repwe pwan, me no ara ra pwan speaking in tongues. Panawan, pwan ina chok. Iwe ifa, ese, en ifa, re kan usun nge ita re kan babble. Re chok. Ifa, sise chiwen weweiti nge ra chok ifa we, fos chok nge ese wor weweiti. Ese wor ir mo nge rese pwan weweiti. Pwisin weweiti. Iwe nge, o, ran annim, ran annim, Pastor. Iei, nei chok Pastor a torikich. Ran annim ngenikemi, chon won asepwan. Iwe, ifa, Paulus we nge e chok era, ifa, speaking in tongues minen ach ngeni chok Kot. Nge ach ngeni won pukin ach, kich aramas iwe epwe fat. Sipwe speaking in tongues, sipwe Chuukese, nge epwe wor translators. Ika nge emon epwe speak in tongues, nge mi och emon epwe chiaku. Emon epwe chiaku, emon epwe chiaku. Kese, esor meta. Speaking in tongues. Speaking in tongues. Am na headphone. Ran annim ngenikemi meinisin chon won asepwan. Ena speaking in tongues, non ewe fansoun, ina mi recorded non puken Foffor. Foffor sopun ina sipwe fen, 14 sipwe fetan non. Ena speaking in tongues, ese kawor fan iten an epwe wor mettoch sipwe usun showing off ren ena speaking in tongues, an Ngun mi Fel. Iwe ena speaking in tongues usun ina ir mi era pwe ewe Ngun mi Fel epwe wisen chiakuni ekkewe kapas. Pun ewe Greek me Gentile, Jews, sokkopat, ir re chufengen non chok eu neni, usun chok ewe ika sia chufengen Guam, chon Saipan, chon Chuuk, chon Ponape, meinisin state ita si chok Guam. Iwe, Guam meni ra kapas fosun Guam. Chon Chuuk, mo ia kana ra weweiti pun ewe, ina ena speaking in tongues. Ewe Ngun mi Fel a wewe. A pwisin wewe. Ese pwan need translator. You know what I mean? Ina wewe, iwe awewe chok ika emon era speaking in tongues epwe chok awor na wan. Nge ese wor emon epwe awewe, pwe ina wewe ena puken Konfen, Act. Foffor. Pun era pwe ika epwe wor speaking in tongues, iwe wor chon awewe, epwe wor, iwe, ika re chok awor na wer nge ese wor ien epwe weweiti, there is no, pun ei Kot sia pin ngeni, esap wor Kot en confusion. Amen, amen. Pwe ena speaking in tongues, pwe sipwe weweiti met ewe mochenin Kot. Amen, yeah. Iwe ena speaking in tongues, esap chok ach sipwe showing off. Purupuru, awen, emon a turo won floor me met. Ina ena speaking in tongues, no. Speaking in tongues, e anisi ekkewe, lesis ko chon kaeo turo fansoun, ewe Ngun mi Fel epwe etiwa. Pentecost. Pentecost. Iwe, ra weweiti, ra wera speak in tongues. Amen. Sa Peter ren mettoch si pwan, si ka sinei ena speak in tongues, pun pwisin an Kot sekini ngenikich aramas. Sipwe mofutaniti ena Pentecost, fansoun Pentecost. Nupwen Peter a poraus. Kese mochen kopwe, ifa, erenikich ika met, e wor chiaku, Peter ena nounou chiaku ika met. Ina fen ena Ngun mi Fel, e chok pwisin apasa. Wewen pwe Peter me ion a poraus ekkewe non fos, iwe, ra chok pwisin weweiti. Wewen, Peter e poraus ikenan, porausen Jews, nge ngang ewe re Greek, e fetanu seni awen Peter, fosun Jews. Iwe a tori seni iei, iwe fosun Greek. That's it, that's it. Fosun Greek. That's right. Iwe. Use sinei ika use sinei pwe non ekkoch United Nations ika ia we. Ika pwe emon e kapas non ar kapas. Iwe ewe, ar kapasen sokkono iwe a pwisin translate ngeni. Ra weweiti, ina usun ekkana. Ina wewen rekan Ina met a fis ikenai, ua kutta met semen aramas. Ewer, mei pung. Iwe nge ren non ewe fansoun rese pwan need translator pwe interpreter. Pwe ewe chok Ngun mi Fel ewe a wisen chiakuni ar kapas. E wor eu personal experience ren ei. Non ewe fansoun, ewe Happy Family seminar. Iwe, mi wor ewe re Chuuk, e kan nom non wheelchair, e kan wato. Iwe, eba e keto, iwe, wesen pwan pwapwaiti. Nge mi weweiti. Ina, fen ina. Pwe, ifa, aiwa eisini ika i mi sinei fosun Merika. Ara ap. Iwe a eisini are i mi weweiti. Ara, but tara ese fosun Chuuk. Wewen pwata ewe fos, e fos non ewe re Philippine. E fos non Merika, etiw, a tori seni kan, a fosun Chuuk. Iwe. Ikkena usun ekkana miracles. Ikkena speaking in tongues. Won ewe chon ach mwichefen me Chuuk. Ese sinei nei. Never. Me usap pwan era itenapen. Ewer, ewer. Ese sinei nei an Paipen. Iwe, seni pokiten chok ach, an annea an force-ini ne tofiti fan a kan anneani Paipen me ikenai, mare. A sinei. A sinei. Ina pwe ra Ngun mi Fel a tongeni anneani. A pwan tongeni afanafan. Amen, amen. Praise the Lord. Iwe ina usun ena speaking in tongues, me Ngun mi Fel mi pwisin angang non sokkopat. Ina. Amen. Ia. Yes. Nge ewe pwan me non Aewin Korint 14, 7, 2 me 7 we. Era speaking in tongues, ngeni ir chok chon, ifa, chon rese wewe. Pwe en speaking in tongues, en mwan e awewei, iwe, ina ma ngeni chon rese wewe, nge en speaking, ifa, esap speaking in tongues ngeni rekkan, saten ritini wa. Wokisin fite iwe? 14, sipwe, ai nuku 17 ngeni 22. 17. Fen 22 ina. Ewin Korint. A? Ewin Korint. Ewin Korint. 14 ngeni 22. Era ina mo ika ami iotekin kinisou ngeni Kot a murinno, nge esap anisi ekkewe ekkoch aramas. Ua kinisou ngeni Kot pwe ua tongeni kapas non kapasen ekis nap seni ami meinisin. Nge non imwen fen, nupwen ach fen ngeni Kot, ua efich ai upwe apasa nimu kapas pwe aramas ra tongeni wewe ren nupwen upwe osukuner. Nap seni ai upwe fos non ngerou kapasen ekis. Ami pwi kana, ousap wewe ngeni semirit non ami iotek, oupwe mirit non foffor mi ngau, nge oupwe mirit non ami ekiek. Oupwe semirit, omusano. Oupwe semirit non foffor mi ngau nge oupwe mirit non ami ekiek. Pun iei usun minne a mak non ekkewe taropwe mi pin. Upwe kapas ngeni nei aramas ren aramas mi fos non kapasen ekis. Upwe kapas ngenir ren awe chon ekis. Nge iei wor nei aramas resap mochen auseningaei. Iei usun ewe niffangen ach fos non kapasen ekis, ewe esisin fan iten chokkewe resap nuku. Esap fan iten ekkewe chon nuku. Nge ewe niffangen afanafan an Kot kapas eu esisin fan iten ekkewe chon nuku, sap fan iten chokkewe resap nuku. Amen. Amen. Ewer, ewer. Wewen ena wokisin, sipwe chok ewe Jises kapas usun parables. Jises era ewe kapas monomon ngeni fen nour kewe. Pun nupwen a kapas parable monomon iwe ir minne repwe weweiti. Now ena speak in tongues, ena wokisin era, esap fan iten nour kewe pun ra fen, ewe Ngun mi Fel epwe ngenir ar weweiti, nge fan iten ekkewe esap repwe weweiti met ewe kapasen Ngun mi Fel epwe erenir. Iwe ren met Jises era ren parable me speak in tongues, mi chok awewe ina ifa usun message epwe convey, epwe ngeni aramas ekkewe rese weweiti. Weweiti. Iwe ina wewen ena speak in tongues, Paul e kapas usun ika Peter, pwe ena speak in tongues ika epwe rese pwan etiwa weweiti, iwe ena Ngun mi Fel epwe chok pwisin awewe pun repwe mefi o sinei usun auchean ewe kapas epwe tongeni. Amen. Amen. Ese wor met ke, ese fakkun pwan wor. O, iwe, pwata sise, ai nuku a ponu. A ponu. Sipwene mokut nge ika ese ponu fich, iwe kopwap nuni tikich. All right. Iwe, kinisou chapur. Sipwene pwan mwet ngeni ach ei pwan oruan question ika kapas eis. Oua chok kan mut ngeniei chok, is, upwe kan suki nei kewe questions ika kapas eis. Aha. O, a pwata usun fen. Teiwe ritini. Nakun, ousona. Ngang emon souneng mi apwangapwang. Met upwe fori pwe upwe pochokun? Ina, esap ina. O, iwe, mei pung, mei pung ina. Ngang emon souneng mi apwangapwang. Met upwe fori pwe upwe pochokun? Amen. Ese chok pwe ekis poraus ren, epwe chok ekis akoko ngeni ena. Ika emon a echik, ren echiken mongo. Ngang ua echik, met ngang upwe fori? Iwe met kopwe ponueni, kopwe mongo, mongo me unukon pun epwe apochokun itisum. Iwe ren ena pochokunen, met epwe pochokun manauom, met epwe mongo. Amen. Ewe kapas. Kapas. Spend time with God in prayer. Me study ewe kapasen Kot pun ina ena epwe apochokunakich. En mi weweiti pwan feino chok ena Ngun mi Fel epwe anisikich. En me ngang ami chon kapas eis, ewe kana sokkun kapas eis, ina ena auchea spend time, awora fansoun ngeni Kot. Jises mi pwan pwisin awora early in the morning an fansoun ngeni ewe Sam. Pun epwe kutta met epwe wor ar pochokun me ia. Nge ifa usun kich aramas ikenai. We need ina ena pochokun sipwe angei seni Kot. Ai nuku ina met ekkoch pwe sipwe puru Jises. Amen. Epwe erenikich me non Jon 13. Sipwe apuru ne, ifa, ukusosorei, ia, ach iotek. Ach iotek, amen. Iwe pwan nekunion repwe pwan kikkinamwe iwe sa pwan. Yes. Ina pwata mi namwot usano ei family worship. Ewer. Me wor ran me emon souneng. Nge pwan wor ran family in the morning, in the evening. Pun ikkena epwe apochokuna usun epwe sipwe songoni ach ewe nukunuk, ewe pochokun pun epwe. Ewer. Pochokun ach ewe. Ai nuku mi auchea pwe poraus won en family worship me en private worship. Yes. Pwe ai nuku chommong mi wor family, esap ra chommong. Mi wor ra chok era, iwe, ei family worship a chok iei. A naf. Ewer. That's it. Iwe nge, en ke era epwe pwan wor ach. Personal. Emon me emon, emon me emon. Personal devotional me ngeni Kot. Pun ena me family worship ren, Ekkewe mwan me fefin, sam me in, pwan tori nour kewe. Ika pwan ion mi nonnom. Ewer, ewer. Nge ousap pwan family worship ren nesosor. Pun ekkoch rese neno. Iwe met sipwe fori, we have to start with at least simple things. Emon me ruemon, Paipen era, ika ruemon ra chufengen fan itei, iwe pwan nonnom. Iwe family worship ika ruemon first time, a nuku Ngun mi Fel a chok pwisin nono, a chommongono. They will begin to understand. That's something that we haven't reached yet. When we have to do it, because No, I'm saying my family haven't reached yet. I mean, each family, ina usun me kich, man. Mi up and down. Nge ina era Setan mi tongeni fori pwe sipwe tanichepwakon. Pwe Setan ese mochen sipwe pochokun non ach manauen souneng. Nge nupwen ach sipwe do that, I tell you, many great things can happen. Non pwisin ach family, emon me emon, sipwe ne pochokun, sisap chuen wor ach niuokus, sipwe fokkun pwapwa. I remember when, nupwen nei kewe re chuen kukkun. Re kan etiw iotek fan ar blanket. Etiw iwe, si fori pwe re iotek, ai. Ra kokkonuno. Ai. Nge sisap pwan ekieki ren ena, sisap, me ita sipwe era sipwe chipwe re. Nge something repwe ekis me ekis, tori ar repwe ready, iwe sa, that's it. Meinisin kich me sipwe kaeo ngeni. Ina pwata, ifa, we start with habit. Si poputa ren ach ereni. Si a ereni ngenir, fetan, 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 ina repwe ereni ora. Usun chok ei child training. Ina, ina, ei child training, sipwe sukun ner me nei kukkunur. Ina. Pwan ina chok usun ach sipwe grow non ach manauen souneng ika family worship. Setan mi tongeni, oi, kese mai tongeni. Ina chok, don't waste your time. Ina. But at least do something. God will take care of the rest for us, you know? Yeah. Sia tini ne anneani Hebrew, Rome 10, 17. Rome. Iei ewe wokisin, ifa, era sipwe ausening afanafan. Era iei minne an emon nukunuk a pop seni ar rongorong ewe kapas. Nge ewe kapas a pop seni an emon afanafana Kraist. Ina. E pop seni an emon rongorong ewe afanafan. Amen, amen. Pwan Pwarata sopun 1, wokisin 3, ka anneani. Ina kapasen usun me Paipen ika osini. Era feioch ngeni ion. Pwarata sopun 1. Wokisin 3. Wokisin 3. A feioch emon mi anneani ei puk, ra pwan feioch chokkewe mi rongorong ngeni ekkei kapasen pwarata, o anneasochis ngeni minne a mak non. Pun ewe fansoun a arap, an ekkei mettoch meinisin repwene fisita. Iwe, sia tini Markus 9, 24. Mark. 9, 24. 9:24. Ka pwan mot ngeni ei chok. Iwe era non ewe chok atun semen ewe at a kokko fan ewe mong, ua nukunuk, kopwe anisiei pwe usap chiwen nukunukumang. Kopwe anisiei, e kokko ngeni Kot, kokko ngeni Jises. When e need epwe apochokununo an nukunuk. Epwe fetei, iwe epwe apochokuna an nukunuk. Epwe apochokuna an nukunuk. E chok kokkori Kot a kese mochen kopwe apochokuna ai. Pwan ei mettoch omusano pwan ekis anisi. Non ach sipwe pochokun non ach manauen souneng, sise wata ach nukunuk won aramas. Ina. Won ewe padre ika won ewe wanporon ika won ewe pastor me met, pun kich meinisin kich aramas. Nupwen ra kuna mettoch, pun ina Setan epwe fori, o, etan ar ese tufichin won ar angang, ewe chok souneng ra nengenir, iwe ra pwan, era pwe ina. Nge sipwe ngeni Kraist ina ach ewe example. Nge esap fan iten kich chon afanafan sipwe tunono pwan wisach ngeni Kot. Ami weweiti? Sipwe mina fengeni, for fengeni meinisin kich souneng. Pun epwe pwan fis pwe ach apochokun. Pun ina ai nuku ena kapas eis ina epwe feino ina epwe, nge met ena pwe kut, pwata use kuna ai pochokun. Nge ami fiti ewe fan me met. Pun ese wor emon epwe suki ewe kapasen Kot me ie. Me pun ewe kapasen Kot wor pwe kisi manauen aramas. Sipwe change, at least. We are made to change, I mean, ina met mecherin Kot. Iwe, sipwe ekkesiwini, rongorong ngeni usun ekkana wokisin a ngenikich. Met na ke era pun sisap afota aramas a olonga ach apinukunuk. Ach apinukunuk. Sipwe fen wata ach apinukunuk asan. Pwe epwe pochokun. Ina. Ika pwe ke kuna apwapwa. Kot epwe anisi Pastor Ifa. Pwan ngang. Pun epwe pochokun pun souneng repwe kuna pwe i pisekin appiru. Ika met. Ina. Iwe ina ena sipwe iotek esap fan iten chok ena chon kapas eis ika emon souneng. Nge fan iten meinisin. Wewen pwe ekkewe pastor, ekkewe patere, ekkewe wanporon. Oukich nonnono chok. Pun chon tipis, chon tipis meinisin. Me non sopwonun Kot wesewesen chon tipis. Nge met sise sokofesen men, pun Paipen era, kich chon mi wor chon osukuna, chon afanafana, chon awora osini, nge esap fan iten ekkana talent sa, ita uplift, sa tekia seni aramas. No, ese wor emon pun, ese wor emon mi perfect, me nukun Jises Kraist. Ika met. Iwe ina met ach sisap nengeni antu aramas. Nge ina wewen, aua men kinisou chok ngeni Kot ren me ai angang sa angang fan itan. Ewer, ewer. Pun ika use tou seni ewe sokkun manau me nom. Ai me maniten non ewe sokkun manau. Ai teni, eni ua no fan pun. Eni usap sinei ia, ika pwe kuna me ia ewe tufich. Nge ina ua kinisou ngeni Kot ren pun ewe kapas. Ua pwan pwisin menemenoch ren, a weweni. Ua nom non nein noun Kot kewe aramas. A wor ach share fengen, a apochokuna fengeni non Bible study met kana meinisin, pwan ei wor radio station. Ekka wor fan iten sipwe apochokuna ach manauen souneng. Amen, amen. Ina pwata met ena ka rongorong ena chon kapas eis, kese mochen kopwe put into practice. Kesap nengeni kem, ia nipwakingau, me mwamu tara tara ina me ien. Nge kopwe nengeni Jises Kraist. Wewen kich chok, Jises chok noun kich pwe mouthpiece ngeni aramas. Ina, ina. Nge ewe Ngun mi Fel epwe pwisin attach met ena ach nipwakingau pun epwe pwisin metetan ena kapas a tou ngeni chon rongorong. Amen. Nge, ifa pwe ekan pwan, ikan chemeni, me nupwen am mamarita. Iwe nge, am kan chon pwan anisi patere. Ren ewe, ina. Iwe, wesewesen, mi wor ekkewe re kan, ifa, mwa kesap chuen tonong. Kesap niwin nong anisi patere pwe ina ka ien, ien, ien. Iwe, wesen ma shut down inikich. Rese fen anisikich pun. Iwe, ina ena, ifa, engau pun ese anisi angang, an Jises angang. Angangen fefeita, angangen apochokuna. Nge pwan eu chok omusano, chok pwan kis anisi met ena pwan oson. Pun ina eu sokkun motivation, use sinei rem nge ngang mi blind won. Ngang mi chur won, ita me rei ngang we. Me rei ua kata, ar repwe pesengeni me met ua ien. Usun we mi chok pon. Nge ikenai kinisou ngeni Kot non Jises Kraist. Amen. Pun ua tonong non ei mwichefen ua pwan chon kunen Kot. Iwe ngang mi menemenoch won. Pun ua kuna. Mi watte sokkofesenin. Pwe Jises chok a afanafana ewe kapasen Kot. Nge kich pwan osukuna, ifa usun ach sipwe tumunu inis. Kich pwan chufengeni. Usun anuatin Jon, sopun 1, wokisin usun pwan 2, era pwe Kot a mochen monuat pwe sipwe pochokun non inis me ngun. Iwe sipwe apochokuna ewe kapasen Kot, pwan apochokuna inisich. Fori met sipwe tufich ren non inis pwan. Amen. Kinisou. Ai nuku ach break ena. Ewer. Nge usara akartam. Apwi. A fen, a fen. Iwe kinisou chapur pwe sia pwan tonong ei ach ei ewin break ren ach final session. Kose mochen ngang upwe kan pwan tingor pwetete ngonuk pwipwi souneng, kesap mo pwan su senikich. Pwan fitikich chok, sipwe pwan niwin fengen mwirin ach ei short break. Ewe kokkot farito. En ewe mi forata masouen noi. En ka ochufengeniei me non netipen inei. Ua mwareituk pokiten a amairu o amwarar om foriei. Om kewe foffor ra amwarar. Ua fakkun sinei ochuei. Chun inisi resap mon sonuk. Nupwen ua for ne monomon o kochufengen non ekkewe neni mi anonnon non fonufan, en ka fen kunaei. Nupwen esamo wor ununi. Iteiten ran manauei meinisin ka awora fan itei. Ra fen mak non noum puk mwen an resamo fis. Kon Fen sopun 139 wokisin 13 ngeni 16. All right, iwe fakkun pwan aramas nekunion annim ngenikich meinisin, omusano tipis ach sia kan pwan mwangetikich, nge kinisou ngeni Kot pwe sia tou seni ach ewe break, sia tonong non ach ei final session ren Paipen a Apasa. Sipwe kan pwan tingor ngenikich pwipwi souneng, ouse mochen sipwe kan akkom pwan iotek fengen sefan me mwen ach sipwe tonong ei ach ei final session ren ach ei kaeo fengen Paipen. Sia iotek. Jiowa Kot mi napanap non nang, kinisou chapur ngonuk ren om tumunukem me anisikem. Pwan kinisou ngonuk ren ekkewe penen aninnis ka pwan fang me non om kapas. Kose mochen maing ai Kot upwe tingor fan item pwan fan iten meinisin ekkei mi chiechi fengen ikenai. Kose mochen kopwe ourakemi non ren ewe Ngun mi Fel. Anisikem pwe aipwe tongeni chiechi fengen non tong, tipeu fengen napanon, iwe aipwe chiechi fengen non Jises. Aipwe mut ngeni kapasen Kot epwe ekkesiwinikem. Non iten Jises Kraist sia iotek me tingor omusano ach tipis. Amen. All right, iwe, ai nuku sia tongeni mwete ngeni ach ewe aunungatin kapas eis. Mweteri, mweteri. Mwa, pwata iei, ewe mi ngaw a kan pi pwe sia tonong non ach ei men a ekieki rukon ekkewe men. Nge ina pun iei sia kuna. Iwe ei kapas eis e feito seni emon anuon itan Yarnes Yar. Ei kapas eis era, an Jutas ewe afangama Jises tipen Kot ika esap tipen Kot? An Jutas ewe afangama Jises tipen Kot ika esap? Iwe mei fat seni first page non Paipen tori second page pwe esap tipen Kot. Ien met tipen Kot? Son 3:16, 17. John 3:6, 3:16 and 17. Oh, okay, okay. Iwe, ka mut ngeni chok pwan ei fansoun, 16 to 17, era, pun iei usun Kot a echeni chon fonufan, pwe a fangeno Noun we Anaemon, pwe meinisin mi nuku i esap pout mwanino, pwe repwe eani manau esemuch. Pun Kot esap tinato Noun we won fonufan pwe epwe apungu fonufan, nge a tinato pwe epwe amanaua chon fonufan. Amen. Epwe amanaua. Wewen, meinisin, iwe a fen era non 16, meinisin resap pout mwanino. Iwe nge Jeremaia 29. Jeremiah. Jeremiah 29. 29, is that 29:11? Yeah. Mwareiti Kot, that's one of my favorite scripture. 29:11, era, pun ngang ua sinei minne ua ekieki ngenikemi. Ua ekieki feiochumi, nge esap feiengauemi. Pwe upwe ngenikemi eu fansoun och me epinukunuk. Amen. Amen. Iwe, e wor met ewe ke makkeiti won ach ewe, ina, sapwe. Mei pung pwe mi mochenin Kot, mei sinei sipwe eani manau esemuch. Nge Kot mi ngenikich ena freedom of choice, ika met. Jises mi wesen awora fansoun ngeni Jutas me meinisin noun kewe. Iwe pun mochenin Jises epwe mochen me Jutas epwe eani ewe manau. Amen. Ita pwata esap ne, ifa, minister ngeni tori ewe saiko. Yes. Nge ach nuku me ru mettoch ena Jutas e osupwang won ewe sanapi, moni, pun mei wor repwe monun ngeni ewe inik silver. Ika met. E kon focus won moni. Yes. Iwe ai chok nuku, chechemeni pwe ra ru ra mongo fetanap, iwe notun a reveal. Pun Jises kewe chon kaeo ra mochen. Erenikemi ena. Met e fen ngang. Iwe Jises a wesen era, won ewe John, ewe too close ngeni Jises. Ina i ewe kon wesen mochen eisini ewe kapas. Iwe pun ngeni pun ina ua tipini ewe pinawa. Ua ngeni. Ua ngeni, non ewe wain, iwe ina i. Iwe ach nuku me ikenai, me ita nge Jutas epwe ne insult. Pun a men reveal, a pwari, a pwano. Nge iwe ngang mi ereni non ewe, pun ena mo kapas eis, ei mystery, ewer. Pun ewe chok mo ika Jutas ese mano, pwe ese afangama Jises. Ese netipa pwano emon Jutas, pun epwe fulfill an Kot we prophecy non ewe epwe mano, Jises Kraist, ika met. Iwe ina pwata ekkoch aramas repwe era pwe tipen Kot ewe. Tipen Kot, tipen Kot. Pun Jutas ika ese mano. Ika ese afangama. Ese afangama Jises, ese afangama Jises esap mano, iwe, that's it. Iwe ina ena sipwe ne nengeni, nge ei mystery. Ei mystery monomon. Ika sipwe no non nang, nge ika Jutas e nom, nge ika ese nom wisa, pwata ese nom, pwata mi nom. Iwe, is a mystery, Kot epwe pwisin ngenikich met popun me wewen. Nge an Jutas e mano, pun me ewe osin epwe fulfill. Pwe ewe mano, ewe afangama Jises epwe mano. Ar epwe fulfill. Fulfill. Ewe prophecy ren Jises epwe mano. Ewer, nge wewen, e turutiw won, ifa, an Jutas mochen me an ese mochen, an finata. An puken finata. Ina met e akoko won. That's it. Nge ina ena popun ua ereta ei. Pun ina popun ena kapas eis ai chok nuku. Mi wor chok kokko. Sure, sure. Go ahead, go ahead. Ren chok pwe me ewe chok ena. Tipen Kot. Pun wesewesen ina aramas repwe osupwang ren ena kapas eis, pun me tipen Kot, pun me Kot e tinato Jises Kraist pwe epwe mano. Ika met fan itach, pun ika ese mano, met en me ngang sipwe fori. Nge ena osupwang pun ewe maun e fis me ia. Non nang. A turutiw Lucifer, Setan, a otupu Atam me Eve. Ika met. Tipis nofoch. Nge ina ena an Kot otot pwe sipwe manau sefan non Jises Kraist, a pwe tinato Noun Anaemon. Pun epwe mano fan itach. Now, Jutas ewe, Setan a nounou an pwisin afangama, ika met. Iwe ekkoch ina pwe tipen Kot ina pwata Jutas e fori ena. Emi weweiti, pun epwe pwonueta met ena. Nge wesewesen mochenin Kot pwan Jutas epwe, Jutas epwe safe. Epwe safe. Nge osupwang chok an we fen afangama nge a no, end his life, eh? Nge me ika repented wesewesen, iwe epwe omusano, Jises omusano anisiei. Ina pwe ua afangama en, nge kese mochen kopwe omusano ai tipis pun. Iwe. Ua pwan pacheno non om na tong. Iwe, ifa, nupwen Jutas a afangama Jises, awewe, ika Jutas ese Farisi, iwe met, mi chok pwan, ifa, musano tipisin. Pun ena musano tipis, ena nom ren Kot. Kich chon tori ena kapas. Paipen ese pwan clear ren ena. Nge ach nuku ren me usun ewe freedom emon epwe finata, ika sa omusomus ach tipis, Kot i mi faithful, ika met? Era me non First John 1:9. Mi chok omusano ach tipis. Ach nuku, Kot mi pwan, mi omusano Jutas, ika wesewesen genuinely repented. Wewen, based on First John 1:9, Jutas mei mus ika ese Farisi. Yes, that's it. Iwe, mei repented and come to the Lord. Etto a tingor omusomusen tipisin. Oh, iwe. All right. That was a good discussion. Good discussion, nice one. Iwe sipwene move on ngeni pwan ach eu kapas eis. Ekkei kapas eis iwe a men wesewesen, ifa, pwan och. All right. Nge pwata usun nampa ruanu epwan chok akoko ngeni nampa unungat? Nakun, nakun, nakun. Okay. Ei kapas eis an emon mwan ita Tony. Tony e kapas eis ika mei tufich an epwe tongeni lusuni an manau esemuch. Ngang mi tongeni lose ai manau esemuch. Ei kapas eis a feito seni emon mwan ita Tony. Pwata kese mo ponueni Tony? Ena manau esemuch fan itach meinisin ika met? Iwe met ena osupwangan, pun Testament Nom, ewe wokisin non Testament Nom era pwe noun Kot kewe ra fen nom ne poun Kot. Iwe, epwe ifa usun ar pwe ese chapur non poun. Ese wor emon e tongeni. Yes. Now, eu chok met epwe ese chiu, emon aramas non poun, ren met? Tipis. Ina ena tipisin ewe unpardonable sin, ewe tipisin ewe Ngun mi Fel. Ika ewe emon a musano, nge a chok pwan niwiniti met ekkewe a fori, ese, epwe ifa usun an Kot epwe musano an tipis. Ina ena, ewe chok ita once saved, always saved. Ina ena theology an, me ewe baptism ekkana ekkoch. Iwe ese pung. Pun mei pung sa save non Jises Kraist. Nge ika emon a fori tipis ese mochen fangetani met ewe tipis non manaman, epwe ifa usun an epwe save. Nge sipwe repented seni ach tipis. Wewen pwe a finata non eu second ika eu week ika eu ier, a finata pwe Kot esap en part ren me manau. Iwe epwe ifa usun an epwe save. Ina. Pwe me a ponuku Kot iwe a chok, ina. Iwe wewe chok ren chon sa. Oua kan sinei kan rese. Mare. Epwe save pun epwe champion. Chon sa mit mechen. Iwe met epwe chon save. Ese chuen champion. Ese chuen champion. Ina usun manauen souneng. Sipwe tumunuochu ach manauen souneng pun sise sinei met otun sipwe fas. Nge ina pwata ach focus epwe chok won Jises Kraist. Sisap, ika ewe sa tipis, ina ngang Jises epwe sona tipis. Anisi pwe fokkun emon chon. Sipwe pwata, ponono, pien, pechechi iwe sa usun ren e tup, e taiami, e moguno. Pwan apwoch sefan, pwas. Men, me emon a chok nom pwoch, Setan epwe chen, sipwe chok nom fong non tipis. Fangetani, apwapwani fonufan. Iwe sipwe renew ach commitment ngeni Kot. Ina pwata mi och sipwe rongorong, sia pwan papatais. Ekkoch ra papatais, ra pwe, pwan papatais fan fitu. Nge ena papataisen Ngun mi Fel, ina ena auchea, Ngun mi Fel, ina ena epwe kapas ngenikich. Pun sisap chok tipis, nge ika sise chok tipis, pun fonufan ei. Jises mi pwan sossot mwirin an we papatais ika met. Kich mi pwan sossot mwirin papatais ika met. Setan epwe sotunikich won konuach sossot. Tipisin mongo, tipisin sisap sotuni Kot, pwan tipisin met ewe unungatin ren Jises, me pwapwan fonufan, mettochun fonufan, epwe ochunna mesach. We can be lost if we choose not to follow God non met sia finata. Sa tini ne ritini wo 1 John chapter 2, verse 1. Ewe Jon, sopun 2, wokisin 1. Era ngang ua makkei ei ngenikemi nei kana pwe ousap tipis, nge are emon a for tipis, a wor emon epwe penikich, Jises Kraist ewe chon pung, a nom ren ewe Sam o tuttu won fan asengesich. Amen. Yes, amen. Kinisou. Thank you. Thank God. Wewen pwe i mi sinei pwe kich sipwe tipis. I mi sinei pwe kich sipwe tipis. Pwe ina mo sisap tipis me, oh, let me speak about this. Mi wor tipis kich mi wesewesen plan-ini ach sipwe tipis. Sia chok fori me fori. Ewe murder. Ewe ra ni, ewe ra aramas. Mwa wokouno. Nono a pwan erese, ina, nge ekkoch accident. Pun ach pwan kapas mi ngang, pwan ei tipis ika met. Me ren Kot tipis, kukkun tipis watte, nonno chok me ren Kot. Iwe ekkana sokkun tipis, Katolik ra tipis kukkun. Nge any kind of sin, we don't plan, sise plan ni sipwe fori. Ikkana me sipwe tingor pwan Kot epwe anisikich won. Ren accident. Nge ren wesewesen ekkana mettoch mi sa fis ika ach habit, ewe oputa aramas epwe. So ina met kana, Jises a usaino pwe seni ei mettoch ua hook won. Chumwam me sakau me isa, ua wor ekkewe sukunen drugs. Pun ikkana kana sise mochen sipwe fangetani. Amen, amen. Nge Filipai sopun 4 wokisin 13. I can do all things through Jesus Christ. Ina, ina, amen. Amen. Ika Jises chok ren tipis. Jises chok ina epwe anisikich. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Jises chok. Ion mwo esap tipis, nge Jises ina i chok epwe kan tongekich anisikich, mi pwan ngang, i epwe tongekich anisikich. Amen, amen, amen. Sa tini, ritini Filipai 1. Filipai sopun 1. 1. Sopun 1 wokisin 6. Era, ua fakkun nuku pwe Kot ewe mi poputani non ami ei angang mi murinno, epwe pwan sopweno tori an epwe wesechuno non ewe ranin an Kraist epwe niwinsefanito. Amen, amen. Sisap tongeni wes tori an Kraist epwe niwinto. Sisap tongeni. Me pwan, met kapas chen. Sisap noninen, sisap pwan epinukunuku ngau. Pun met sa fen poputani. Met Kraist a poputani. A poputani non manauach, esap tongeni kouno, epwe chok sopweno tori epwe sopweno epwe nisefan. Ina ika Setan epwe discourage us, nge nisefan, o Setan ina, okay, Jises kinisou. Amen. Ina usun ei men manau, pun George Knight era pwe ei salvation a men manau, esap just for a moment. Pwe it is a lifetime process. Sanctification. Sanctification. Habitual. Ina. Pun ei manauen souneng sisap chok era iei chok. No. It is the rest of our lives ina chok. Sipwe chok grow, continue to grow. Turutiw non ewe nata, pwata, o, aruan. Oruati tori ewe irapengesin Kraist, a neta, me ikenai wesewesen, esap chuen wor ach epinukunuk ngau. Sisap chuen uku siti mano. Amen, amen. Sa rech me, sa wesen pochokun non Jises Kraist. Mi wor kana me ika ra mano fan iten ewe kapasen Kot. Kinisou mwareiti Kot. Amen, amen. Ina ena fansoun Kot epwe sinei ngenikich pwan. Amen. Ouse mochen upwe kan ekis chime in ren ewe chok ekiek ka pwan tori non ach sa kan me discuss fengen. Ewe kapas eis, eis me ren emon epwe tongeni lusini an manau esemuch. Iwe, ua men kinisou ngeni Kot ren ei progress ia sa tekia sia kou fosun ewer, pwe mei tufich an emon epwe lusini an manau esemuch, nge iei sia tik won, ifa, met sipwe fori pwe sipwe epinukunuk. A men och, a men och, ika ia sipwe fetanini ia pun we're not only talking about answering the question, nge we are into showing the solution. Well, Christ is the solution. Ika mochen pwan share ngeni nouch kei viewers en wokisin. Jon sopun 15, upwe poputani won wokisin 5 ngeni 6. Fen, pwe ina pwan nei, pwan masouen nei en. Uwei seni 1 tori 14. Iwe, iei message ena Ngun mi Fel a emwenikich meinisin. So we're on the same page. We're on the same page. Okay. Iwe iei met Jon 15 a apasa. Era ngang wesewesen ewe iran wain, Semei ewe chon tumunu ewe tanipin wain. Epwe pokuano ekkewe panan meinisin mi nonnom noi resap uwa. Nge ekkewe panan meinisin mi uwa epwe nimetir pwe repwe chommongono. Ami oua fen nimoch pokiten ewe kapas ua erenikemi. Oupwe nonnom noi nge ngang upwe nonnom non ami. Usun efoch panen iran wain esap tongeni pwisin uwa are esap nonnom non ewe iran wain. Iei usun pwan ami ousap tongeni pwisin uwa are ousap nonnom non ngang. Wokisin 5 ngeni 6 era, ngang ewe iran wain, ami panan kana. Ion a nonnom noi nge ngang non, epwe uwani mi chommong. Pun me nuki, me nuki ousap tongeni fori och. Ion esap nonnom noi epwe koturuno usun efoch panen iran wain o pwasano. Ekkei sokkun panan repwe ioi fengen o koturuno non ekkei pwe repwe karono. Amen. Ei, okay, so we're on the same page. So, ei wokisin e fos usun me kich aramas, ika nge usun met samach ena pastor a era, me nukun Kraist, ese wor. Fokkun Kraist ina i chok ach epinukunuk. Ewe true vine. Ewe true vine of the wine tree. Ika sia nom me nukun, ese wor. Kese mochen pwe bring something, met ewe wokisin ewe era pwe ewe paran epwe, met ewe epwe nimeti. Pun in a Christian life. Amen, amen. Ina ena usun nge en sikara, me ewe ren kan, emon chon atake. Iwe epwe, mi napun epwe uwa, epwe munusunes. Ina ena nimeti. Iwe ren Christian journey, sipwe mut ngeni Kot ina an Kot ina angang, pun ika emon ese wor ena nimet, pun Testament Sefo era pwe ach nukunuk epwe usun pwan en pure gold. Refine. Epwe refine on fire. Pun ina ena nimet. Nge we are human being, I tell you. Ier pwe mi mefi metek. Ina ena nimet. Kot mi ina ena process. Iwe sipwe winning ren an Ngun mi Fen epwe anisikich. Ngang pwisin ka wor inisi. Mi wor chommong mettoch. Ai ua retire ua senne sefani kinisou Kot. Pun ika kese anisi seni ena tori ikei, nge God is still pruning. Ewer, ina, that's the right, I really have to grow still until Jesus comes. Amen. Pun ika utunono iwe, ina pwata me rei, the rest of my life, ite kor ngeni Kot, kese mochen kopwe ngang. Pun usap mochen chok retire, ita chok mei. I have to do whatever crippled body I have, I just have to do for the God's sake. Amen. Now, ina pwata sipwe ena process, sipwe connected, nge sipwe pwan allow God epwe prune-ini. Ina. Manauach pwe sipwe grow, sipwe bear more good fruit. Pwe ika sise grow, sise prune, iwe, sise tongeni. Sipwe usun Jutas, selfish chok non ekiekich. Sise tongeni mar. Sise tongeni mar. Eminen mar eu nge re, meni nok ren ekkewe ra fen. Nge, ifa, en ke fen era pun, en process, it's painful. Mi painful. Ina discipline. Prune is a process of cutting. Cutting, yeah. Yeah, and we cut into our hearts. Whatever is not right with met ese pung, iwe si kateni mi wesewesen metek. Kot epwe kateni. Kot epwe kateni. Sipwe fangatani. Sipwe fangatani, yes. Sometimes we don't understand. Nge io pwata nupwen ach tingor mettoch, ngang mi seni elder fan ekkoch. Ngang mi iotek ifa tipen Kot. Mi weires. Nge we have to allow God to give us sign, esisin, met i a mochen non manauach. Pwe sipwe kaeo seni. Met ena Kot a mochen sipwe kaeo seni non. Amen. Amen. Mi wor ei kapas eis e katonong seni emon neitan Saisai, same Billy. Era met sipwe fori pwe esap turu senikich ach epinukunuk. Ach ei epinukunuk non Kot. Sia ikkena chok usun chok pwan rewind sefan. Sipwe chok sopweno ewe connected ngeni ewe vine, Jesus Christ. Sipwe awora ach fansoun ngeni Kot. Sipwe suki kapasen Kot, pwan sharing a men namot. Sharing. Pun ach share ngeni ekkoch, usun pwan apochokuna ach nukunuk. O ewe chon, ewe ika, ina pwata ua men mwarei, sukunen Bible me met. Pun I used to do that. Nge nupwen ai share, usun ua kuna ekkewe ir mi nipwangau, nupwen ai nipwangau, ikenai ua tufich pun Kraist a anisi. Iwe usap pwan nikitano ai pwan share. Pwan usun chok kapasen Kot. Pun kich meinisin sia grow non ewe manauen kapasen Kot, iwe, we just have to continue to grow. That's, sharing is part of growing. Ach sipwe pochokun. Amen. En sharing usun en chon taiso. Iwe e taisoni. Nupwen a share nge a taisoni an masoun. Ina. Ina ena epwe apochokuna ach manauen spiritual strength. Ach sipwe pwan share. Usun ese ami unungat ika fofoch pechen. Ika fofoch me nein ekkana pechen, kum mi grip won ewe sea. Iwe ina pwata sia nom oukich, sia kinisou pun sia tongeni aninnis ren Bible study. Yes, amen. Pun me mwan, iwe sipwe nom ikewe ie, amen. Chienach kei ra nom ia. Sipwe eisinikich ika eisinir aramas, pwata ien me ien. Iwe nge iei, Pokiten sia chok share, Kot a anisikich. Grow non ar kapas, sa pwan mochen sipwe share. Iwe ina wewen mei auchea sipwe, epwe chok ku foun ngasangasach nge sa pwan eniwini. Wewen pwe Ngun mi Fel a attapa foun ngasangasach. Nge me sipwe tumunu pwan usor, ren non Testament Sefo, Jises e kapas ren ekkoch Farisi me Satusis. Anukunuk ekkoch chon repwe nengeni ewe rekich chon afanafana. Ina repwe, mwa mutera kau, kesap usun ekkewe Farisi me Satusis. Ina, ina, ina. Ekkoch re, ami chon Seventh Day Adventist, o repwe ami noun Kot ese ami chon fori. Iwe compared to the world around us outside, there are many still they don't know what is, you know. But at least we grow by God's grace. We grow by God's word, and He tell us what to do, take care of our body, worship on Sabbath, and follow God's will, then that's it. That's part of the Eniwini non Chuuk ena, pun sipwe. Met? Ma ewe ke, ifa, kapas non Merika. Part of our growing. I mean, Kopwe fosun non Chuuk. Pun chienach kei repwe. Pun ina Ngun mi Fel e kapas. Pun nupwen ach sipwe kapas ren ai wewe chok ngang, ika ke record-ini ai kapas, iwe ua chemeni, iwe mi chok pwisin automatic. Iwe sise sinei which one you talk about. Ren ach ewe grow, pun ena kokon poraus won. E chok tou non awei nge, eni me Ngun mi Fel e chok era pwe kapas won nge. Me usun kich, si chok me grow. A anisikich, iwe sipwe pwan me share. Pun ina ena mi auchea. Me ika pwan echike, ika pwan share. Kan omusano. Sa me kinisou ngeni ei chon ngenikich an ei kapas eis. Sensen Seim Pili, fakkun kinisou ngonuk ren om kapas eis. Amo ita kopwe kan sap chok ieni chok nge me kich meinisin sipwe kamochunuk won met ekkei sia kaeo seni masouen non Paipen. Pwan senikemi chok, epwe pwan aninis ngeni pwan ei kapas eis. Ewer, sia porausen ach sipwe afata ekiekich won Jises. Ach sipwe pwan share ei kapasen Kot, pun nupwen sia exercise, ika sia share, iwe epwe pwan anisikich ach sipwe pwan mamarino. Iwe nge eu pwan element chiechien ena pekin sharing, ngang mochen upwe pwan share ngonuk me ach anomu Jises non manauach, iwe ren om kopwe pwan anneani ewe kapasen Kot. Pun me non ei kapasen Kot, iwe mi pwan wor ekkei pwon an Kot ngenikich a men anukunuk. Iwe ei ewin pwon ngang mochen upwe wato nefinach ika ngonuk, are esap wor om epinukunukungaw. Iwe Aisea sopun 41 wokisin 10. Aisea 41 wokisin 10 era, kosap nuokus pun ngang ua aituk. Kosap pwan epinukunukungaw pun ngang om Kot. Upwe apochokunok, upwe pwan anisuk, upwe fakkun tumunuk o amanauok. Saingonon wokisin ngang mochen upwe pwan share ngonuk, sister ika brother Saisai. Joshua sopun 1 wokisin 9. Ngang mochen upwe anneani non en fosun Merika, iwe kose mochen kopwe pwan suki non wona Paipen Chuuk. Ei an Kot fos ngeni Joshua. Nge ien met en Kot ereni Joshua, era, Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be afraid, do not be discouraged. For the Lord your God will be with you wherever you go. Met ei Kot a apasa ngeni noun ewe chon angang Joshua, era, ua annuk ngonuk. Ua annuk ngonuk pwe kopwe fakkun pochokun, kosap tipepwangapwang, kosap nuokus, kosap tipepwangapwang pun ewe Samon om Kot epwe nonnom reom ekis meinisin ia ka nonnom ia. Iwe ua chok kapwa mochen fiti pwan samach kei ika ach kei brothers non Christ, me pwan apochokuna ngonuk, brother ika sister, ika ion an mi nom kapas eis, seni pwan kapasen Kot chiechi ngeni met ra pwan share ngenikich. Ewer, sinei an Kot kei pwon fan itom, anneani kapasen Kot pwe kopwe familiar ngeni met ekkei Kot a ani pwon ngonuk. Kese mochen pwan ekis poraus won. A men namot ami, o. Kese chok poraus nge min ngeni ena. Ekkana chon rongorong ei kapas pun a men namot met sa share, met ewe rongorong. Nge use mochen sipwe iotek fan iten emon me emon. Sipwe pwan osukuna emon me emon pun awewe chok. Pun Paipen mi era, pun pwan ekkewe pwan fori ennet, ekkewe ra finita ra pochokun, re pwan tongeni deceive ren Setan. Now, upwe tingor ngenikemi, ouse mochen pwan anisikem chon tori ai kapas, pun awewe chok ngang ika kuna i me fani, nge ua chinnap, ua apwapwa me met, oupwe pwan apochokuna pwe esap, mwa met. Ere ekkoch aramas era, mwa esap eni ewe a aporausa ewe kapas. Iwe usun nge era met affirmation seni aramas, e pwan pwisin apochokuna ai manauen souneng. Ika pwe ua oro. You're listening. Nge, epwe pwan pochokun ren me ewe kapas. Epwe pwan apochokuna, sipwe apochokuna emon me emon. Iwe, sipwe ngeni ach iotek. Sia iotek. Jiowa Kot mi napanap non nang, kinisou chapur ngonuk ren ei fansoun study-ni om kapas. Kose mochen kopwe pwan efeiochu meinisin. Non iten Jises sia iotek. Amen. Amen, amen, amen. Iwe wor pwainan, wesin.